Moni, habari ndi alongo. Tikulandireni mu chaka cha 2026. Ena kudabwa mmene ndani yayo kuti mutilandira kumene mu chaka cha 2026. Ya, tikhozonera kuti tikulandirani kumene ku monologue yoyamba ya mu chaka cha 2026 imene no tikupangirano budget tikhozotero koma sikhozokhala monologue yoyambiri yenene for I think ina napanga koma sinayipange publish. So chaka cha 2026 monologue yoyamba yapanja kwa amene mwina mukudziwa kuti no kumene tili kuno nkuonera kuti nthawi nyengo yozizira ikafika winter simungapangeso ene outdoor activities ena aliwonse kuja kumazizira zoti no zodabwitsa zija kuti mpaka ice mpaka snow. Ndiye ma monologue ikangokwana nthawi ya winter kunoko winter nthawi yozizira imayamba chamu November. Ndiye kuti ma monologue azithera apanja atwet oti tabwera panja kumasiria nawo nature like this azithera pomwepo. Yeah, komano tikulandireni ndithu mwapa dera and I'm happy you're here. I'm happy to see you after a long time. Mundikhulukira ndiso ndika flu pang'ono unoko nkwama flu so ambirimbiri nde mungo ndikhulukira pang'ono ndithu abayenda alongo koma mulungu ndi wabwino tisunga ndi moyo ndi mphamvu ndi nyonga and summer ikubwera nthawi yotentha ikubwera apapa. This is March kama katika period of transition apapa nonde kuti ndingati pamene tikupanga no switch to summer nde kuti summer kunoko imamba mwezi wa June nde kuti June kumatentha zoti no park imene ndabwera inoyo ndimakanika kujambula mpaka na monologue koseketsatu kwambiri kopanda balance taya summer imafika nyengo zina yake June inaweka wapa katikati kuma watch this same park imene ndakhala pano kuwatcha kukanika kukhala panja kutentha zodabwitsa zicha. So komabe kena kumaza kutentha uja sikumakhalitsa kadzuwa kakangwamba ubwerera ku Africa uku Malawi pachama zamba utentha chamma August basi kumapeza kuti ka weather ka balance ako kumatentha inde koma osati mmene matenthera ngati June koma June ndio kuti makhala dzuwa lili mbali zakuno. That's why ku Malawi mapeza kuti kutani kwamba kuzizira because that's how maiko amene anakhalira pa geography yake. Dziko lina lili kufupi kwambiri ndi dzuwa ku equator uku lakini Malawi ma African countries ena ku South America then pali maiko ena ali katikati kunena kuti no sana yandikire equator ayi sali mu line ya dzuwa ndenda amene amatentha nthawi ya June ofo dzuwa imakhangati la sunthira kuntunda kuno. So tikulandireni mwapa dera zambiri zikuchitika zambiri zikuchita transpire I think inokha mukuona zopanga share yaso ndi zambiri. I hope mnali ndi sabata labwino lero ndi March 21 kodi kan 22 kan 21 ka I hope mnali ndi Sabbath yosangalatsa. A lot is happening. Mina sinapite patali tiseke maso tipemphere mbuya kumwamba pamene tikuyamba mchezo wathu umene no timacheza pang'ono kupambirana za mawu anu ndi zina kulimbikitsana zina ndi zina zimene zochitika pa dziko lapansi. Kupempha mukhale nafe mutipatse mzimu wanu ine olankhula komanso anthu onse
omvetsera mwadzaze ndi mzimu woyera wochuluka kulino zonse zimene titakambirane zitapangidwa share pano zakati kukhala zoti zibweretse mdalitso ku moyo wa anthu. Tikuthokoza ndipo tupempha zonsezi mu dzina la Yesu Khristu. Amen. All right. A lot has happened. Zambiri zachitika. Koma tiyambe ndi nkhani ya recent imene ikuchitikayi. Pang'ono pokha ikumaonetsa ma signs oti ikhangati kupanga die down. Koma we know kuti posayida pompa kunabuka nkhondo just mwina 2 weeks ago. Kwabuka nkhondo America ndi Iran tsopano. America ndi Iran tsopano kubuka nkhondo ndiye kuti yamba kumenyana ndithu, kuphulitsana mabomba ndithu malo ena ndi ena. Mwina munamvako za pena paka kupatcha pa Strait of Hormuz amati kaya manedo yake kusokonekera pamene popo. Ndiye kuti chifukwa cha nkhondo imeneyi ndiye kuti zina ndi zinaso zinayamba kusokonekera. Ndiziti zasokonekera zina ndi zina. Koma we are hoping kuti zikhoza kubwereranso stable. Komano nkhondo ima ndiyo bowa kunena chilungamo. Nkhondo si yabwino. Ima sokoneza zinthu zina ndi zina. Makumbukira itamba nkhondo ya Russia ndi Ukraine. Feteleza anakwera mtengo. Ndiye kuti feteleza wakwera mtengo ndiye kuti ngopanga affect china chilichonse nanga si ndiye kuti ndoti chimangaso ndiye kuti khaso chotsika mitengoyi. Fwa chinthu chopangira kuti mukaye chimangacho chakwera mtengo. So nkhondo imasokoneza zinthu. Panopo chimene chinakwera ndipo chidaka chokwera ngati kwathu kunoko kumene ndili kuno ndiye kuti mafuta akwera ndi $1 ya tunthu. Kozo mone ngati yochepa koma ndi increase yaikulu kwambiri. Andi khani yake akulumikiza ndi nkhondo. So nkhondo ndiyo sasangalatsa. Imapanga kozo mone ngati kuchitika kwina kwayo kumene pezoti kusokoneza madera ambiri. And you and me we know kunena kuti since 2020 zinthu zambiri zakhala zikuchitika in isolation. Zimati zikamachitika zikumapanga affect gulu la anthu ambiri dziko lonse pena. Ngati mene ngoyamba CV19 ndiye kuti zinapanga affect dziko lonse lapasi. Nkhondo ya ku Russia ndiyo kupanga affect dziko lonse lapasi. You know, so even this nkhondo inayamba recently imene ikuchitika pano inkatikati panopoyo ikupanganso affect tonsefe. Yesu ananena kuti these are the beginning of sorrows. Yesu anayankhula mawu nena kuti ichi ndiye chiyambi cha zisoni. And mwina ngati munaoneko TikTok video yanga ina yake kakafupi kena kake tidalongosola kunena kuti Mateyu 24 pa verse ngwambira pa verse 7 paja. Pamene pajapo kumapita tsogolomu tingoti Mateyu 24 ali in chronological order. What do we mean? Ndiye kuti events are coming one after the other. By that tunatazania kuti ali mundandanda. Yes, mundandanda ya bwinobwino yokhazika. Sali munichinambala. Sometimes mene prophecy ima fotokozedwera o machapter ena mene amalembera amatha kunena chinthu kuchinena pano koma chinthu chotino chimene achitchulacho sichitanthauza chimene chili pambuyo pakecho chimene chili patsogolocho chikuchitika after chimene chachitika pambuyopo. Ndimvetsetsa kale ngati kuchivumbutso malo ambirimbiri ndotero amatha kutchula chinthu chapatsogolo kenako the next chapter momwe itchule chapatsogolo chake ikupeza next chapter yabwerera mchani yabwerera mbuyo.
ikuyamba kufotokoza zinaso kapena kupanga expand. Pamene Mateyu 24 mmene anayendera Yesu anakhangana wapereka ndandanda wa zimene titaone mu ndandanda pakana second coming. So video imene ngati munayionera tidaneyaonera kuti and by the way sikuti izi nazipanga discover ndekha, this is naziphunzira through Pastor Stephen Bo, ena mukuwadziwa Pastor Bo ndi amene anati mmasulia kwambiri nkhani ya angelo atatu. Amaphunzitsa bwino kwa basa, he knows his stuff timatero chizungu chake. Amadziwa chimene amaonesa evidence and he studies a lot. So that's what we learned from him, and indeed umatukapanga study umaona ndizoonadi. So ukawerenga Mateyu 24 pa verse 7 paja pamene pali nkhani ya nkhondo, matenda, zivomerezi zonse zili mu verse 7. I think verse 78, I think. Tsapo ngono ukatenga Bible. Actually ukatenga Bible, sorry. Ukatenga, just give me 1 minute. Okay. Yeah, ndatenga Bible. Tingotsegula Mateyu 24 verse 7. And tukambia nkhani taba nkhani ya nkhondo ya USA versus Iran. So timanena kuti Mateyu 24 kungambira pa verse 7. Tunea kuti Mateyu 24 ali in chronological order. So umeona kuti the last event imene yukukachitika kenako tikupita tupanga build towards kubweranso kwachiwiri kwa ndani, kwa Yesu Khristu. Ndezo ambiriya zimene taone ndi nkhani ya nkhondo pa verse 6 ipo, nkhani ya nkhondo, mbiri za nkhondo. Then verse 7, nation shall rise against nation. There will be famines, njala, right? Pestilences, matenda, naona CV-19 mtawi yatu. Earthquakes, zivomeza, malawo ndiao. Kena ku verse 8, akuti all these are the beginning of sorrows. Kuti zonsezi ndi chiyambi cha zisoni. Then verse 9, mene munayonera TikTok video imene yoyo idakalipo ipa TikTok channel pathu ena ngati mungafune kuti iponya pa WhatsApp so kachiwiri tikhoza kuiponya nthawi imene tinaiponya. Verse 9 anena kuti then they will deliver you up to be afflicted. So kenako all of a sudden mood kuzasintha kunena kuti no verse 9 tikuzalowa no affliction kapena kuti mazunzo. And shall kill you, azakuphani. And akuti you shall be hated of all nations for my name's sake, azakudani chifukwa cha Yesu Kristu. So verse 9 for Seventh Day Adventists. Now monologue ambiri wanimapangira specifically ma Seventh Day Adventists. Koma ngati musaliso wa Seventh Day, no problem. You are welcome, very very welcome. Koma for a good student, you know kuna verse 9 is Sunday law. Verse 9, ngati muli prophecy student, verse 9 the mark of the beast. So you can see kuna kuti nthawi imene tukhala between verse 7, tukhala between verse 7 and verse 9. Ndi pamene tili tangotsala ngono kuti tilowe verse 9. And you can see kuti pa nthawi yayikulu pakudutsa ndithu zaka ndi zaka ndithu tipompa tungozungulira pomwe papa. Tili pa beginning of sorrows. Mazunzo akuyamba. And you might think, you know, pameko ena kama pusitse, kumalawi is one of them. Makhala ndi mtendere wina wake umona ngati dziko lungopitirira. Pamene maiko anza athu ena, zinthu sizikuyenda. I know kuti kumalawi kuli mavuto. Of course,
I know kuti Malawi kuli mavuto economic problems, corruption, chanchani. Yes, I know. Koma kuli mazunzo ena maiko ena kuti no anthu akumva umene kuona kuti apa Yesu Kristo asamuona kubwera zeni. You know? But sometimes I feel makhandika ntendere kena kake. Even kunoko. It's the same thing, especially mala amene makhala ineyo kunoko. Twazi kwa ntendere kwa phe ungamone ngati kukuchitika nkhondo kwina kwake. Ayi. Komano nditu, that's where we are. Tipa verse 7 ipa, tipa tuzungu yame papa, and we are tikuyanganana ndi verse 9. And verse 9 pametu kuti azakutanini, they'll deliver you asatipereka kwamba kuti zunza, which is mark of the beast. Masana po pano tangu welu kwa church ndimaonera Andre Enriquez. Ndiyeno anatutsa tima video tima clip nake anaonetsa tingapo zimene akukambirana anthu panopo nkhani ya ma Christian nationalist, a Kristo osunga Sunday tikozo tero, right? Zimene akukambirana nopo ineyo kumanguti abali afika point yo masuka yokumankhula chonchi. Akuchita kunena mo masuka onena kuti no panopo tiyena upangano enforce our Christianity on others. Are you being serious? Chino lankhula nditu kuti we need to enforce Christianity yathu. Chikristu chathu tichipange force pa wena. Akuti ine masteme tondo umare kuma akula tientezona ziwezo ndenza bodza. Akuti kalikale akuti panopo we are too lenient, timalekelera kwambira, timangowasiya isa zimanga zimene akufuna. Akuti koma kalikale ine konaona kuti munthu uyu akungukamba koma sikuti history ingaonetse zimene zonso. Koma amangonena ngati kuti kalikale, you know, anthu samakhala lenient kwambiri ndi anthu osapembedza Mulungu. Ali panopo kuti kumakhala lenient, timangomusiya wina isa zikupanga zimene akufuna, kaafuna kukhala atheist, kaafuna kukhala kandi homosexual, kaafuna kukhala chani, basi azikhala amene akukhalira. Koma no, we need to go back. Akutero tu video ndingofotokoza zimene ndamva video mwe. And we need to go back to kumawa kwanga kwapanga anthu chikwapu mwanjira ina. Right? Kuti kumawa kwapula kuti no akhale anthu okonda za Mulungu. Kuti no kwapula kuti azikapezeka ku church. Wina akana akhulonera kuti on Sunday we need to figure point ina kuti no on Sunday you should be expected kuti ukapezeka uli ku church. Kandi osakhulupirira kasukhulupirira Mulungu asutani koma ukangopezekako chali chiko. Nangota inde mark of the beast ka imene iyi. Imene mark of the beast. Komaso mwina ena simumadziwa koma that is sizolondola. Sizolondola kukwapula anthu chifukwa choti sakulambira Mulungu. Zikho zooneka zabwino, right? Pa face value zikho zooneka zabwino tati zikakamiza dia mwina mbavazi kumazi kakamiza akandi zigawenga zizipito challenge. Mu ufumu wa mumwamba kuti mudziwe kuti ndi false religion, chipembedzo chabodza. Force kukakamiza, akamba kukakamiza chimeyo chipembedzo chabodza. Ufumu wa kumwamba, ufumu wa Mulungu suyuza force, sukakamiza ayi. So Mulungu samamukakamiza kuti umkonde. Ayi. Mulungu anangoyika malamulo ake matebozi awiri aja, uzindikonda ndi mtima wako wonse, uzimkonda nzako ngati mmene umazikondera iwe mwini. Bas, no kukakamiza. No, there's no force. So, ma Christian nationalist awa agama kamba zimene akunenazi kuti no akufuna kuti akakamize kuti anthu azipezeka ali ku church on Sunday. That is not system ya Mulungu. You just know pamene obo chaonekera kale kuti no zabodza is za satanic. It's satanic. Because ngooneka kamba zinthu in the name of Yesu ndi satanic. Tinati tipite ku
mwanzira anthu amatha kumapanga zinthu kumaisa ngati atumikira mulungu koma asakutumikira mulungu, right? Tatiyeni ku Yohane, ndikuwutseni verse lina ku Yohane. Yohane chapter 15, I think so. Amene mwino wa Bible ano. Yes, actually it's chapter 16 verse 1 ndi 2. Ningoenga verse 2 akuti they shall put you out of the synagogues, yea, the time cometh, nthawi ikubwera, that whosoever killeth you, ahora amene adzakupheni, will think that he doeth God service. Azakuphani kumayesa ngati akutumikira ngati atumikira mulungu. Then zimene ayamba kalezi. Maklipi timene mungoonera laliki wa lero wa prophesy again wa Andre Niggas. Musaonera onse ngati mwindu makhandu lesewo nthawi mulibe onera laliki wonse. Tangoonera the first 10 minutes or 20 minutes. Nde pamene miso ambiri ndo amene amapanga play kwambiri maklipe amene wawa. Kumana kuti kumatha kulankhula disease zikuchitika disease. Achalira ndithu kuti no aliyesa mkakamize and zikuonetse kuti a seventh day ndi timagulu tinantina ka Jehovah's Witness kanana angotivungira panja mwanjira ina they're not iwo akuzimva kuti iwo nde the main body ena anu mtima offshoot ndakuti we cannot sitinga pange consider wina aliyense mwanjira ina. That's what they're trying to say, kuti sitinga pange consider wina aliyense kuti nanga seventh day nanga chakuti tikapanga yocho ndekuti will not move forward. In order to move forward ndiye kuti tingopanga zimene tutanizi tikunenazi zoti angokakamiza chipembedzo mwanjira ina afuna apange enforce ma 10 commandments anthu tizisunga malamulo a mulungu mokakamiza ndi boma zabodza. Now ndikati zabodza, it's not onse ma 10 commandments amene mulungu amaletsa kupanga enforce ndi boma. Mulungu amaletsa oyambirira follower. Oyambirira follower mulungu anena kuti do not force. Osa mwanjira ina boma lisalowererepo. Separation of church and state. Za Kaisala zipite kwa Kaisala, za mulungu zipite kwa mulungu. Achiwiriwa mulungu amanena kuti amene wawa, yes, nfaka anthu amatopita prison facha murder. Yeah, zimenezo mulungu alibe nazo vuto. Table yachiwiri yet ya honor your father, do not kill, do not steal, do not commit adultery, do not bear false witness against thy neighbor, do not covet thy neighbor's house, nor his wife, nor his servant. That table mulungu amanena kuti imene mukutopanga enforce. Muta abo makozo lower it up in that table. That's why amatopita prison, amatomangidwa akaba zoterozo. Koma yachiwiri mulungu amaletsa. Fachiwiri it deals between munthu mwini wakeyo ndi conscious yake ndi mulungu. Ndi mulungu safuna kumukakamiza munthu to worship God. Fachiwiri it deals with relationship ya munthu ndi mulungu. Right? Ndi imeneyo mulungu sakakamiza munthu. Imeneyo ndi mzimu woyera ameneno amampeza munthu ndi kumupanga convict, kumupanga convince to love God. Kumufewetsa mtima kuti no, come mwana wanga, worship me, not kukakamiza. Komano anthu anzathu akhristu asande ena ndi ena osati onse akuona kuti akuyenera akakamize even kupita ku church, which nzoletsedwa m'Bible. Sakuyenera kumaletsana, kukakamizana kupita ku church. Zimenezo sizoona. Yeah, nkhani yonse inayambiratu ku nkhondo ya Iran ndi America. And tinayi pa Mateyu 24 kunena kuti no this nkhondo ya Iran versus America ananena kale kuti pamene tipa verse 7 up chapa penepa chimene chikubwera kutsogolo kwathu
the mark of the beast, verse 9. That's what's coming. And these are signs. So says ni ma signal kuti no zatsala pang'ono. Zatsala pang'ono. Yes, akungoonesa zatsala pang'ono zinthuzi. Ambuye atithandize, right? Ambuye atithandize. So I don't know kuti 2026 mwamulo wa bwanja bayenda longo. I don't know kuti mwamulo wa bwanji in terms of moyo wanu wa Chikristu. Kodi tikuchilimika kutanthauza kuti tikuchilimika kuti tikuyesayesabe kapezeka ufumu wakumwamba kamene kumukonda Mulungu ndi mtima wathu wonse. Tiye tichilimike. Ineyo ndaphunzira china yake chimene ndifuna ndipange share kumapetono kwa monologue, right? Apo tinayamba ndi ma current events, ndiye titseke ndi something spiritual. Chimene ndapanga discover nziti chimene Mulungu wandiphunzitsa mawiki atatu ambuyowa. Ganizo linango libwerera kuti no, I need to change my kaganizidwe kanga, how I approach life. Ndiranthauza chani? Pakatipa miezi inake iyi makamaka January ndi February sindinali consistent mu Chikristu changa. Consistent ranthauza kuti makamaka kumbali ya devotional life yanga, right? Devotional life yanga imasokonekerako basi. Koma chifukwa choti no, I was ndimakhala ndinganene bwanji, ndimakhala kumamva kuti kumaona china kuti nchofunikira kuti ndiyena iyiso ndikuyena upanga, iyiso ndikuyena upanga. Right? Kumakangati zinazi unditangwanitsaso. Ndezi mapeza kuti masiku ena yake ndajombetsa osakha ndi devotional time. Ndene mmandidziwa bwino lomwe. Inoya kuti that is a non-starter ikabwera ku Chikristu. Kulibeko, there's no such thing as in Christ amene sakha ndi devotional time ndi Mulungu wake wakumwamba. Zosatheka. It cannot happen. So for me, devotional time is number one chief principle. It is the soul of religion. And I tell you, I go to the soul of religion. So imene makanga ndi non-starter for me. So ndima nakanga ndi makhala quotation yake eno alamana kuti moyo wa upemphero ngati uli wa chizungu yake anayuza kuti spasmodic, mwapo ndi apo kuti Monday upemphera kena kudumphisa masiku atatu, uzapempheranso Friday udumphisa masiku 4 5, ndio akuti kwawanga yoncho akuti you lose your grip on God, right? Grip ndio kuti nkugwiritsitsa, right? Grip ndi kugwiritsitsa. So kumakanga ukuleke ukusiya ukumutaya Mulungu. And that's how I was in those 2 months. Ndimene lili mu miezi ya January and February. Ena mkozo makhala muda kuti uchiro dzowa bwanji kuti miezi yake ndi yakuti. Ineyo personalize mene machita ena mukhoza kuberako gravity. Personally ineyo ndimapanga monitoring and evaluation ya moyo wanga wa Chikristu. Ndimala amene ndimachonga ndiyakhala kuti ndinakhala ndi devotion tsiku limenelo. Ndinakhala ndi devotion yeniyeni ya genuine ija. Ndimachonga. Ndiyakhala tsiku limenelo I didn't have devotion pamakhala X. So that's how I know.
ndimata zimandithandizira zimene nambo ndinaziyamba zaka zambuyo zakalekale ndizimandithandizira udziwa kuti chaka chino nachombesa masiku 50 anakwana, masiku 20 anakwana, masiku mwakuti anakwana, and it really helps me to evaluate my life, moyo wangu wa Chikristo. So that's what happened mwezi wa January, and that's how I know ena amene mukudabwa kuti mumadziwa bwanji ndimakhala ndimaona ndithu ndimadziwa no miyezi inde it was disaster. And ndimapeza nayo kuti masiku ena osapita so kupita ku church. Ineyo ndimene ndilili ine ndimati ndakhala kuti ndili low spiritually, ndakhala kuti sizundiyenda bwinobwino mu spiritual life mwanga, then I don't go to church. Ena mkuzimaona ngati za opposite kuti kwani mesa munthu umene uzipita church kuti ukadalitsike ku vuto lake nthawi zinake so umatopita church osakadalitsika so kweni. Ine ndimakhulupirira kuti dalitso wa number 1 waukulu wa moyo wauzimu uli wa number 1, sinunatwa ku church ndosafunikira, koma number 1 uli mu personal devotion muchi. Ndeno, what is the revelation imene nandibwerera? Revelation imene nandibwerera 3 weeks ago. Mulungu anangondikhazika pansi. Mulungu anangondibweretsera idea mutu mwanga nayo kuti if you want to be successful moyo wako wauzimu kuti ukhale wa consistent, osati zomati apa wapemphera kenako miyezi mawiki awiri sikuoneka kuti uli kutiko. If you want to stop that inconsistency, right? Mulungu anandipasa an idea yonena kuti I need to change, ndiyena ndisinthe kaganizidwe kapena kuti my approach to life. Ndikamaona nayo kuti kuntchito kandi whatever activity ndiyofunikira kwambiri nkumatangwanika kumaona kuti devotional ndikoza kupanga mina devotion madzulo kapena zotero zichi. Mulungu anangondiuza that will not work, my friend. In fact, this was the actual idea that came to me was kuti you have to borrow principle ya leave the world behind. Kutanthauza chani. Mulungu anangondi pata that mindset unaya kuti you have to leave the world behind. By that we mean unaya kuti ukadzuka mamawa. In other words, you ukhale mu mind yangati kuti dziko walitani, walitaya, walisiya. You have left the world behind. Kutanthauza chani. Ndipereke kuti mumvetsetse chimene ndanthauza, ndipereke chitsanzo ichi. Utati munthu wapangadi leave the world behind, zenizeni kuti wachoka pa dziko pano ndi mwino wangopita ku phiri kwina kwake. Ndiye kuti ngati mene amachita mahermit ndatota angozi panga separate iwo angopanga ma devotional acts awo to whatever zimene amapangazo. Ndiye kuti what would happen is ungokhala kumene kuchako kukamacha mamawa, the only thing that you do or the only thing that you think about is devotional life yako ija. That's number 1, that's chief, that's principle, and nothing else is important. Kamudivesamevo, nothing else matters. Yes, nothing else matters. Whether you chisokonekera chimene chocho mundivesamevo, whether what I mean is whether my activities ena akasokonekera sazienda, you don't care. Iweyo number 1 joy, number 1 principle yako ndi devotional life. And I received that conviction. This is my personal conviction, my personal conviction. I received that conviction 3 weeks ago, and I said, okay, Ambuye,
I think you're right. I think wambira panopo, that's how I should be living. Now, living with one principle, just a mindset. I'm not necessarily literally leaving the world behind. Kuti kupita kupiri kwina kwake nkumango khala nkumakamanga devotional life. Aye. That's not mulungu zimenezo samazipanga so recommend. In fact, mukawerenga Steps to Christ, amene kuti no one needs to become a hermit. Right? No one becomes to become a hermit nkangopanga devote his life to devotional acts. Koma what we are doing here, we are borrowing the principle. Muzimvetsera kusiyana kwake, muzimvetsetsa. Tikubwerekera mindset nkuipanga apply to your life kuti no devotional life zisamachitike zoti no devotional life yako ikusokonekera chifukwa cha zapa dziko lapansi, chifukwa cha kutangwanika ndi ma activities zapa dziko lapansi. So 3 weeks ago, that was the conviction I had, and I began to apply it. And I can tell you unea kuti no mbuyomu mu 2025 2024 sabwinobwino I was having my devotion anga kumachonga mene manena mujo machonga masiku ambirimbiri, koma all the time nimakhala in danger kunena kuti no pena pake zikhozo ndisokonekera, pena pake ndipe zindajombetsa zimakondolitika all the time, zimapetika 2 weeks lake basi wajombetsa. Koma mene ndangoyamba this mindset, I think mindset iyi inali mulungu kundikonza tuning. I needed to change my mind. Romans 12 amene kuti you need to renew your mind by the renewing of your mind. It was this mindset sanami pamene ndamba kuona no consistency, namba no kuona kuti I think this one is good. Namba kuona consistency, ndayamba kuona consistency yoti no ndikutha kuona kuti ipita patali, because the principle is I've left the world behind. That's the principle. I've left the world behind. What do I mean by that? When I wake up in the morning, can I make a makubaya kuti komano insa kuti zoena kapanga kena kama ngondibwere, I don't know inga kama uchitikirani koma ne kama kono ndichitikira kuti ukadzuka kumamva ngati kuti devotional time ija ikukujera nthawi, kumamva ngati this is koma I need to do that. Ever since I started applying this principle, kamene kaja kayamba kakufa kakuzizira. Zomaona ngati kuti ndachedwa kwakuti kapena chakuti nchofunikira upanga ndi zimene zimapakisa kuti usokonekere moyo wako wa devotion. Because what happens tsiku ina mumasamva kuti koma ndeno kapanga chakuti chicha, then umapanga compromise umati ndiye ndikayambire chimene chacho izi ndipangabe, kena kumazindikira tsiku latha osapanga devotion kapena 2-3 days 2 weeks yata, that kayamba kufa kakupita. And I've seen a great improvement in the quality, in the devotion, in my devotional life. I've seen a very great improvement. Mbali ya consistency and assurance no matter what, I'm going to have my devotion. Because the mindset I've gone into, I should get into, is I've just told myself I've left the world behind. What do I mean by that? Nothing else matters. Nothing else matters. Ngati zingasokonekera zisokonekera. Ngati whatever other activities zisokonekera, let them sokonekera. My focus is on the kingdom of God. The principle ya seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. In fact, in mapemphero anga, that's what I've told God now. It is quite clear that we should be putting you as number one, as chief, as principal. Ndiye, for this reason, zonse ndikusiya m'manja mwanu, and munalonjeza onera kuti all these things shall be added unto you.
So I really want to see that promise happening in my life. Add all these things unto me. And I'm telling you, zina ndikuyira kaniko umasuka lunena bwinobwino. Koma ndaona moyo wanga kusintha kuti it is unnecessary to skip communion with God, to skip devotion with God. Panopo ndambono, it's completely unnecessary. For that rule, you will be busy. You have to go and attend to this, attend to that. It's a deception. Panopo menda ngamba this mindset. I have to do devotion. No matter what, I'm doing devotion. Menda ngamba that mindset ndambono kuti ndamba kutsimikiza kuti I was being deceived mbuyomo. Ukamamva kuti chakuti nchofunikira kwambiri, chakuti ncha important pakana osapanga devotion. It was the devil's deception. It's because samafuna kuti ndipemphere, samafuna kuti ndiwerenge mawu a Mulungu. Because he knows kuti angomanga skip prayer or angomanga skip Bible study, he will defeat you, he will conquer you. Panopo pamene ndambono it's a deception. Deception. Zambiri zimene ndimaona ngati kuti I have to skip devotion kuti chakuti ndikapange benefit more. Zabodza. Ndapanga notice kuti mene ndayamba kumayika no devotion is strictly devotion first before doing anything else. Ndambono kuti zimene zikuchitikabe. Kamwe ndikasemo zimachitikabe ndikupangabe benefit mene upangira benefit, maybe even more. So meaning when I was just lying to myself, mangozinamiza ndekha zabodza ndithu. Just lying to myself kuti kumona ngati kuti ndikapereka nthawi ikuku ndekuti kuzisokonekera. Fake news. Fake. And this mawiki atatu awawa namene ndaphunzira ndithu, namene ndaona ndithu Mulungu anditsegula maso kuti osanamizana zabodza. So by the grace of God, that's how I want to live my life now. In a leave the world behind mindset. You have left the world behind. So when I wake up in the morning, number one, chief and principal, I just mangopita ku shower, kungozithira madzi kuti ndidzuke bwinobwino. Then I go to the Bible and I begin my devotion. I don't know ngati nakuza niko ena nauza koma ena sinauzeko. Ine devotion yanga amene wapangira ndisanapemphere main prayer, ndimaitcha main prayer. Ndimayamba kind short prayer, a very short prayer, because what I do first of all is ndimatenga kai Bible then ndimawerenga kai ma verse okhudzana ndi pemphero, mzimu woyera ndi forgiveness of sins. So ndimawerenga ma verse around these topics: prayer, the Holy Spirit, and forgiveness of sins. I read. I take about 15 minutes. I call them ndimacha kuti ma preparatory, ma verse ndikonzekeretsetsa, and honestly speaking, ine ndikuuza nizaine what happens to me yet. Pemphero imene ndimapemphera after ndikawerenga these verses ndikapitano to the main prayer imakhala very, very different than kuti ndakangodzuka nkunguyamba kupemphera. So it improves the quality of my main prayer. Then after that, ndikawerenga 15 minutes ma verse a mzimu woyera, forgiveness of sins, and about prayer. When I finish, ndima promises ena. When I finish this, then I pray. And I spend about 30 minutes in personal prayer. Then after I finish personal prayer like that, then I go back to the Bible. But now, kukawerengano my daily bread. What is my daily bread? Daily bread ndi maversi nawalemba listi ali matopiko siyana azinthu zimene ineyo moyo wanga uzimu
ndi mbali zimene zikufunika attention yaikulu, mbali zimene zakhala zikumandivuta ndikhozotero. Then ndi ma instructions ma verse ake amakhala ma counsels timatero malangizo ndi malangizo. Ndi ma verse osiyana from all over the Bible. Ena ali ku Masalimo, ena ali ku Proverbs, ena ali ku Mlaliki, all over the Bible, koma they are in topics. Wina anandifunsako, in fact munthu amene ndi malemu pano, anandifunsako kuti umayenga Bible, how do you read it? What's your style, right? Then style yanga ndi topical. I read in topics, and those topics are sima topics wamba koma ma topics okhuza moyo wanga waine wauzimu personally waineyo, and those ma verse amene amandidalitsa kwambiri ndimawerenga every day. So that's what I'm doing every morning panopo, as in kuti it's like ndangoyionjezera gear mene wapangira zaka zambuyomu, panopo ndaonjera gear onera kuti no kulibenso zongoti wamba you have skipped communion. But no, we have left the world behind. Leaving the world behind, ndunena mobweza kuti no ndisapangidwe miskota antena akho zonipanga miskota. What I mean by that, I mean kuti no, it's the mindset. The mindset kaganizidwe kunena kuti ukadzuka mamawa osamamva kuti ma activities enawo sewa ndofunikira zero. Uzingokhala ngati kuti you have left the world behind. Ngati kuti the only thing that is important time ineyo is devotional life. Then after ndikamaliza devotion iyo pamene umakamba nopanga no ma activities anga, and indeed Mulungu sana name meana kuti all these things will be added unto you. Ndikuona ndalitso wambiri, ndikuona no ndalitso wochuluka using this lifestyle. Zina zanga zono za personal zilino ndi ndalitso wa Mulungu wochulukira. Zini ndalitso wochulukira wa Mulungu. Hetu. So ndifusemena fuso maambiriro ija. How is your devotional life? Chifukwa toyena kufika pa stage yone kuti no communion with God, kulumikizana ndi Mulungu, kuwena ukhale chief and principal. This was moyo wa Enoch. Enoch ndimene amakhalira. Enoch, his number one concern, Enoch, inali communion ndi Mulungu, kulumikizana ndi Mulungu wakumwamba. That was Enoch's number one and chief and principal. Sikuti zinasama panga ndunali mobwereza sikuti ndekuti ma activity ena sama panga mapanga, koma his number one concern was kulumikizana ndi Mulungu wakumwamba. And eno era kunena kuti no kulumikizana ndi Mulungu wa Mulungu popanga commune ndi Mulungu chonche pafupi, he became so close to God. He began to reflect image ya Mulungu. And eno era kuti until God jani took him. Mene nalembera Bible, right? Mulungu anamutenga Enoch. And guess what? Sorry, flu yandivuta nde pakhosi pa Foni ndulankhula kwambiri pa amba zake zicha. Mulungu anamutenga Enoch. Leo ndimana kuti guess what? Enoch ndi representative wa 144,000. What do we mean? Ndi amene akuyimirira, ndi amene
ndi symbol choyimirira example ya the 144,000 ndi Enoch. So if you want to know how many mungakhalire in the group of the 144,000, study moyo wa Enoch mene amakhalira, and you will discover with Enoch, his number one and chief principal concern was communion with God, kulumikiza ndi Mulungu, kuti adzilandira mzimu woyera daily from Sunday to Saturday, kulandira mzimu wa Mulungu every day. He was alive spiritually, anali ndi moyo wa uzimu in the spirit. He was alive in the spirit, and that is how mene mwana wa Mulungu amene okhalira. That is iletu nimeona ngati lero nimeona ngati koma lero ndendi pa changu, lero nimaliza machangu yakwana kale 50 minutes up. That is how the original Adam, amene akunena kuti that is how the original human mene Mulungu anapangira design kuti azikhalira. That was the original plan, to commune with God, to receive his life, to become so closely knit ndi Mulungu. Ndi mene Mulungu anapangira design, so that we can be so close friends with God. Communing with God will become more and more like him and reflect more his image. And ni moyo wantendere, honestly speaking, ni moyo wantendere kwambiri. Anthu ambiri tikuzunzika ndi ma depression, nkhawa, this and that, not knowing kuti solution ndi kulumikizana ndi Mulungu wakumwamba, kudzera mu pemphero, kudzera mu Bible study, nkumalandira mzimu wa Mulungu tsiku ndi tsiku. Ndi moyo wantendere, moyo wantendere, peaceful life. Sukhala ni mantha awamba umangodzidzimuka zonse dziwika bwinobwino, wangona nkhani uchita mantha. No. Yesu amapereka peace of mind. Akuti peace I leave you, peace I leave you. Era baindalo. So I hope 2026 minute amuyamba chonchi. My prayer, pemphero langa kwa inu, ndionera kuti tieni, we should leave the world behind mindset, right? Pasakhale china chilichonse chosokoneza communion yanu ndi Mulungu. Pasakhale kena kalikonse kosokoneza. Do you know kuti ndi lamulo imene? Can you guess kuti ndi lamulo number chani imene? It's lamulo number 1. Usakhale nayo milungu ina but me. Lamulo imene chayo is a principle. It's not just kuti usakhale ndi ngati imene lamulo number 2 kuti usaseme chinthu. That's not what it means. That's not what it means only. Only. Use not only. Right? That commandment is a principle. Yonera kuti God should be chief. He should be principal. He should be number 1. Mulungu akwenoka number 1 above all. Nothing else matters. Nothing else matters but God. Nothing else matters but God. Nothing else matters but communion with the Father, communion with the Word, which is Jesus Christ.
receiving life from God. That's the number one thing pa dziko lapansi. Zina zonsezi secondary. Number 2 kumapitoko. Number 1 ndi ichichi, kulumikiza ndi Mulungu, kukhala ndi ubale wodzaza wokuthala ndi Mulungu wakumwamba. Lero bayenda longo nimaona ngati monologue athu ya this Sabbath itere pomwepa. Tionanenso wiki ya mawa. Hopefully kukaso weather yabwino yonchi, adzuwa kabwino, nice weather. Koma of course kubwera June June ndotentha ko basi. Koma hopefully tizapeza bemwayi wa ma monologue. Yeah, definitely khadi weather panja sikulola kuti kutentha kwambiri kapena kwazira kwambiri. Tikufuna tipange njira ina. I'm trying to establish njira ina, so please pray for us. Monologue ya indoors now. Tingopangira nyumbano. Kuti no monologue yo samajombe. Mulungu akudalitseni wiki imeneyi anyowani metu kuyamba, komanso pamene tikupanga prepare for the end times. Let's get ready. Tiyeni tikhale chifupifupi ndi Mulungu wakumwamba. Devotion ikhale number 1, chief principle. No other activity is more important than communion with God. Kulibe, there's none. There is none, I'm telling you. Kulibe. Okay. Mulungu akudalitseni, adalitse mabanja anu, adalitse ana anu, ndizo zochitika zanu zonse. Amen.